Wel, mae'r Bencampwr, y Prif Bencampwr yn y ffaeria yma, bron iawn a chyrraedd y cylch mawr i fynd o dan y morthwyl. 12,000 a hanner, dyna yw'r record fan hyn yn y ffaeria. Tybed a fydd na dorri record eleni fan hyn yn y ffair. Matthew Brown sy'n gwmni fi o gwmni Dymbia. 12,000 a hanner y record. Jonesy oedd y bystach y pryd hynny, wrth gwrs Arwyn Morgans o Lanfair y Miath, y cigydd wrth gwrs fe brynodd hwnnw. Ti'n meddwl welwn ni 12,000 a hanner neu fwy, Matthew? Bydd neis i'n meddwl bydde fe. Mae tre dal ni, so fingers crossed. Mae popeth yn gwerthu, mae rwy'n yn gwerthu'n dda, mae'r moch a bob dim yn gwerthu'n dda, ond mae'n anodd gwybod achos 10,800 oedd y pris 2 flynedd yn ôl wrth gwrs yn dyfe. Odi. Ond mae'n mynd i fod yn gyffroes. Odi, men. Ond un peth sy'n sicr, mae digon o brynwyr ma'n dweud, pwy ti'n meddwl fydd yn mentro i'w pocedi? Unrhyw syniad y ti? Sa'n gwybod, mae Arwyn Morgans o Bills ma. A ni gweld Webster o Rill. Fi o fe prynu yn 2019. Na ti fe brynodd Rizzo am 10,800. Dyna ni Webster a Arwyn drws nesaf gilydd fyna. Mae Rob Bradtrey ma. O Aberystwyth mae wedi bod prynu un o'r pwysedi Hereford fyna gyda fi'n credu. A mae Arwyn Morgans, mae wedi prynu sawl un o'r Bencampwr yn y gorffennol yn dweud. Brynodd e'r Bencampwr nôl yn 2018 a Candy fe brynodd hwnnw wrth gwrs. Sdim dal os ond ni'n gweld mae'r beirniad draw fynco nawr. Ni'n gweld Trevor Lyons mae fe yn y rhes flan yn eistedd lawr fynco ac ni'n gweld y beirniad arall Chris Penny mae fe tu ôl i ti fynco, felly pwy a hwyr yn dyfa Matthew, pwy a hwyr. A beth am nawrter prisiau ni wedi weld fan hyn yn barod heddi? Maen nhw'n prisiau da, ond gobeithio bydd y boes yn oed dwylo yn pocedi erbyn y Bencampwr nawr. Yn union. A mi fydd y Prif Bencampwr yma nawr yn y man, Matthew. Ac i ni gyd yn edrych mlaen, mae pawb yn cadw llygad barcud ar beth sy'n y fewn nesaf nawr, yn dos e? Mae good crowd ma. Gobeithio geith a good trade. Glei, edrychwn ni ymlaen felly i weld y Prif Bencampwr yn cyrraedd. A dyma ni, y foment fawr wedi cyrraedd. Prif Bencampwr y ffaeria. A gwrandwch ar y tawelwch. Mae pawb yn distewi. Ac am olygfa, am a nifel Matthew, beth am yr hyfryd yma gwed? I wedi camol i'r cymylau, ond wedi camol i fwy hefyd. What a teg yn ôl, maen nhw wedi troi'r nifel yma mas yn arbennig o dda. Mae lled iddi, dechrau part mlaen i'n cyrraedd mlaen i nawr. Mae Kevin mewn fordi, a dechrau part ôl, mae lled yn y part ôl. Mae'n bwer rhyfeddol y hon, yn dys e? Blue, Einig am yna lim yn di hefyd. Oes. Ac i ni'n gweld yr arwerthwr nawr yn mynd wrth i waith. Effer o iddo Paul a Caroline Tippett wrth gwrs. Read all about it yw enw hon. A wir i chi, fyddwch chi'n darllen am hon yn y papur y fori ac yn y papurau am sawl wrthnos i ddod. Mae hon wedi creu argraff yn y ffaeria. Dim dwywaith am hynny. Ond le maen nhw am ddechrau? Stop me when you're ready. Le maen nhw'n mynd i ddechrau hon, Tybed. 5,000 a maen nhw wedi dechrau. Llaw fan ni'n syth bin yn y cefn. Yn i lan i 5,000 a hanner. Yn i lan i 6,000. Mae'n hedfan lan, Matthew. Odi, mae wedi cydio nawr. 7,2 bid. At 7,2 no. At 7,2 bid. At 7,2 at a bit. 7,200. 7,2 bid. Bids on the right. Anybody else want to join in? 7,200. Come back with 3 if you like. At 7,2 bid. At 7,002. 7,2 at a bid 3. 7,3. 7,3 at a bid. 7,3 bid. At 7,3 at a bid. That is 7,3 Webster o'r Hills i fewn. Fe gath y Bencampwr nôl yn 2019. 7,004 is it? At 7,4. 7,4. 7,5. 7,400. 7,500 bid. Mae'r beirniad fewn. Chris Penny. 7 a hanner. Have a committee meeting. I'll come back. 7,6. 8,000. 8,000 bid. That's
That's 8,000. 8,000 bid. 8 to bid that at 8,000. At 8,000 Mae'r bid, take a beirniad- 2 anywhere on the right now. Mae brawd y beirniad yn bidio. At 8 to bid that at 8,000 bid. At 8,000 bid, she's had a 8,000. time the overall champion today. I ni lan i 8,000. bid. At 8,000, I'll take a 2 if you want to come back on the right or in the corner. At 8,000, Sunning in front. Last call, all done and away at 8,000. I was going to say guineas, but we're in pounds, don't panic. You be a man to pick me up at £8,000 and away. Chris, it's lovely to see you. Mr. Anthony Kitson it goes to. Thank you very much, A Chrissy. dyna ni. That goes to North Yorkshire, to Anthony Kitson. If you're on the television, Anthony, thank Yr you. very heffer much indeed. wedi gwerthu Thank you, Chrissy. am 8,000 o bunnau, Matthew. A dyna ni. Chris Davies o Brecon, fi'n meddwl. Ie, ti'n hollol gywir. Ond ai rhywun ar y ffôn sydd wedi prynu hi. Tybed i be wedi prynu ddi ar ran rhywun pwy a wyr. Ond siŵr o sdim ots. 8,000, beth am y pris yna te? A tipyn o bris yw fe, war o teg. Bob tro di'r exhibitor am troi mas mor dda. Oedd hi'n werth i'w gweld war y teg. Pris teg felly ynddo fe, ond mae yna lot fwy i fynd o dan y morthwyl. Ond dyna ni felly, i ni'n gwybod nawr faint yw gwerth Prif Bencampwr y Ffair a mae wedi gwerthu am 8,000. A Matthew, diolch i ti am dy gwmni. Diolch yn fawr.